Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshér wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint John Vianney ò lvpat mvshér svng tá lúnshìlv́m í lónge. Saint John Maria Vianney nø shvrúngshú rì svng roqgar we shànshér vsvng tiq gǿ gø íe. AD 1786 nøng mèshvla 8 ni taq Pyindit móngdàn Dardili myuq taq dvshà we døngku tiqrvp taqkèní shuq yà ngà. Ang vsvng 20 nǿng køp Lyon myuq taq shvrúngshú zùng gvray paqzí rì svng cv̀nshì yà ngì. Inìgø ang taq nøtcun paqzí nvng gvray paqzí dangrì taq cv̀nlv́m gvzà yvk we dangrì vhǿm yà ngà we gø íe. Angò shvrúngshú zùng øp pè taqkèní ang kaq svng wezùng kèní shvlolv́m dvtú aqnà we kvt shvrado pèí vtà nò we nø shvngø̀mré nø paqzí sha we shvrúngshúrì svng wa rà vchak we mvtaq nøt mvcø̀n shànshér we vsvngrì svng gø rà vchaknge wa nø vtàn yà ngà. AD 1815 nøng taq nø Saint John Vianney shvrúngshú vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng ang nø vsvng gorø 230 gǿ wa vl we gvzà vrúm nø yvk we shvrà tiqshvrà í we Ars wamà taq gvray bv̀nlì wàlv́m rúng vdu yà ngì. Saint John Vianney nø v́maq vnatshì we í ang lvpat svng cúnshìlv́m dang kèní dvzaqshì we í nø ang yv́ng svng tuq ra we mvrà chutshì we shvngø̀mré vsvngrì ò mvrà dvm kv́mshìlv́m tvlē ang taqkèní ang boqboq kv́mā we wáshì yà ngì we gø íe. Ang nø vsvngrì kaq mvrà vroqa we dang taq gvzà bø̀ngshv̀ng we shvrúngshú tiq gǿ í ráì nø vsvngrì ò pvlàcè chutchv́ngā we í vsvng luksukrì svng shøl lún yà ngà we gø íe. Vsvngrì ò mvrà vroqa we dang taq tiqni vdòng nari 14 dv̀m høqshà rung nø mvrà roqshì kà táā we nvng cv̀mrérì svng gvray mòngkà cv̀nā we í gvray bv̀nlì tvrà taq dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we gø íe. Saint John Vianney ang kaq svng Sataní dvløt gvzv̀m we nø AD 1824 nøng kèní 30 nǿng høqshà vhǿm yà ngà. Ang kaq svng Sataní dvløt gvzv̀m we taq svrelv́m dø í we kàshaqrì táò we chapdvp dvki vrè we nvng chø̀m chø̀m dǿng dvrèrì svmií dvkaq nò we rì vhǿm yà ngà. Ars gurwang ò shvrúngshú pè Saint John Vianney nø Sataní dvløt gvzv̀m we mvtaq shvrúngshú rv̀mnvng rìí dvki vréshì we dangrì svng gø vhǿm yà ngà. Ang kaq svng zitnøt rv́rnøt màvl we vsvng vwā dø shvrúngshú vyā svng dvchøpshì we vsvng tiq gǿ íe wa nø vtù we rì vhø̄ mòe. Ang kaq svng dvrū vsvng bv́l vsvng wa nø cèò we høqshaq vhǿm yà ngà. Inìgø angò shvrado pè taqkèní wedang nvng cing nø shvrúngshúrì tiq gǿ vrv̀m taq tiqdangdang cè taq nø dvrū kéò we tvràrì wedøni vl we dang vtà nò nø ang svng ga rò we wà yà ngà. Saint John Vianney ang kaq svng dvgùng shvring we kapà dang taq ínìgø ang taqkèní màtoshì we tiq gǿ gø í yà ngì. AD 1852 nǿng taq nø Saint John Vianney shvrado shvnvp vyā shvrà taq rúng vdu ráì we rvtøq taq angò gónggwá belaq dvrèrì nà mò nø dvshà vsvngrì kaq dvbvnga we bv̀nlì rì wà yà ngà. Ang kaq svng dvgùng shvring we wùrzú gø̀mpaq rì nvng ang kaq svng shvngø̀mré vsvng luq we wamà svng shvrunglv́m dangrì shvngbe svng gø vtiq yà ngà we íe. Saint John Vianney nø AD 1859 nøng taq shì yà ngì nø dèni høqshaq shvrúngshúrì shvngbeò laqyà shvla cv̄nshì vpǿ we shànshér vsvng tiq gǿ gø í ráì we íe. Mòngkà taqshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.